अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मुझे वो जापान की खबरें हैं। अच्छा, ये तो कल जिक्र हो चुका था। ठीक है ठीक है। मुझे आपकी तैयारी मुकम्मल है? हाँ? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह अहदा इलैना अल्ला नु'मिना लिरसूलिन हत्ता यातियना बिक़ुरबानिन ताकुलुहुन नार क़ुल क़द जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली बिल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फ़लिमा क़तलतुमूहुम इन कुन्तुम सादिक़ीन फ़इन कज़्ज़बूक फ़क़द कुज़्ज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्लिक जाअू बिल बय्यिनाति व ज़ुबुर वल किताबिल मुनीर। इन आयात पर जिनकी तिलावत भी पहले हुई है, तर्जुमा भी हो चुका है, दर्स जारी था और मौजूदात की बहस हो रही थी। अब वहीं से जहाँ बात छोड़ी थी मैं बात शुरू करता हूँ। Huzur, konumuza bugün tartışmayla başlayalım. Geri kalan verinin referansını daha önce de açıklamıştım. Aynı kelimeleri tam bulamadım onunla ilgili olarak. Referans 183. ayet-i kerime ile ilgili olarak, eğer onlar sizi yanlış, Allah Teala'ya karşı yanlış iddiada bulunduğunuzda, bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in tam olarak Musevilerden veya daha başkalarından tam bir talepte bulunmamıştır. Bu suçlamanın temeli budur. Huzur, vaad edilen Mesih Aleyhisselam'la ilgili olarak da iddiada bulunmuşlardı ve başkaları haşa onun yanlış bir peygamber olduğunu, insanları kandırdığını söylüyorlardı. Onun dayanağı, temeli devamlı peygamber, İsrailoğullarının peygamberinin ortaya koyduğu mucizelerde ne zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e böyle bir mucize istediklerinde ondan onu reddetmişti ve onların talebinde Muhammed mucizeleri reddediyor demişlerdi bu Museviler. Efendi böyle diyor ve devam ediyor. Muhammed böyle mucizeleri ortaya koymaktan kaçınmaktadır ve bu da göstermektedir ki o yanlış, yalancı bir peygamberdir. Haşa. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği cevap Kur'an-ı Kerim'dendir. Bu esas itibariyle bu cevap neydi Kur'an-ı Kerim'de? Seni suçlamaktadırlar, seni hesaba tutmaktadırlar yalancı olarak. Bu gerçek değildir ve bütün peygamberler yalancı olması mümkün değildir ve geçmiş peygamberlerin hepsinin yanlış olduğunu söylemek yanlıştır. Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlerden bahsetmemektedir. Huzur, nakara kelimesi gramatik olarak bu tektir. Sizden önceki peygamberler gelip geçtiler
Hiç onların hataları yoktu. Bunlarla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yazmamaktadır. Bütün peygamberler yalancı olarak addedilmemişlerdir. Böyle mucizeleri belki ortaya koymamışlardır düşmanlarına karşı. Allah Teala'nın peygamberi vardı İsrailoğullarında. Bütün peygamberler bu talep edildiğinde, onlar cevap vermediğinde onlar yalancı olarak kabul edilmiştir. Ve herkes, mucizeyi ortaya koyan herkes Allah-u Teala'dan geldiğini ispat eder. Bunun sonucu olarak da gerçek bir peygamber olduğu ispat edilir. Ve yine referansı ortaya koyuyor. Elijah'nın referansını. Çünkü onun ateş yiyen fedakarlığından bahsedilmiştir. Ateşin yaktığı fedakarlıktan bahsedilmiştir. Elijah yani Elia bunu ortaya koymuştur. Bundan dolayıdır ki o gerçek bir peygamberdir der. Ve Veri Efendi bu konuya Elijah ile ilgili olarak ışık tutar ve ayrıca Mesih konusunda da ışık tutar. Huzur bu. Daha önce de bundan bahsetmiştik. Bunu bugün daha iyi anlarsınız. Benim söylemek istediğim diyor Huzur. Onların söyledikleri kurban kesilirken Elia yakına geldi ve ey İsa'nın, İbrahim'in Rableri, siz Rabsınız, ben sizin kölenizim. Lütfen beni dinleyin de insanlar bilsinler ve sizler Rabsınız ve siz kalpleri döndürensiniz. Allah Teala'nın ateşi düşmüş ve bütün bunları yakmıştır. Su tahrip olmuştur, bitmiştir ve insanlar yüzüstü secde etmişlerdir. Allah Teala aynı Rab'dır dediler. Elijah'ın cevabı neydi? Tepkisi neydi? Elijah onlara gidin ve Bal'ın peygamberlerini yakalayın. Onların hiçbiri kaçmasınlar. Onları gidip yakaladılar ve Elijah onları Kesun nehrine götürdüler ve orada öldürdüler. Elia tekrar canlanın, yiyin için dedi ve yağmur indi gökten ve Elijah yani Elia, Ahyab, o İsrailoğullarının peygamberi değildi, onlara karşıydı. Ahyab ayağa kalktı ve yedi içti. Elijah Carmel dağına çıktı ve yüzünü dizleri arasına koyarak hizmetçisine okyanusa bakın dedi. Orada hiçbir şey bulamadılar ve 7 kere bunu söyledi ve bulutlar var okyanustan yükselen. Huzur bu bulutları niçin şekillendirmişler? Bu ne tuhaftır diyor Huzur. Bütün bu referanslar İncil'dedir. Daha da ileriye gittiğinizde çok ilginç hikayeler vardır ve ondan sonra Ahyab'a bir taht yap ve onu yağmur durdurmasın. Huzur, burada çok yağmur vardı. Git dinlen dedi bu nedenle. İlk önce git bakalım herhangi bir bulutun işareti var mı? Bunu 7 kere söyledi. Ondan sonra tezat vardır diyor Huzur. Ondan sonra gökte bulut gördü ve ondan sonra oradan ayrıldı. Böylece yağmur onu durdurmasın. Kısa bir müddet sonra gökyüzü bulutlarla doldu ve Huzur neyi durdurmak istiyorsa o oldu. Çünkü yağmur yağdı ve o Allah Teala kendisini güçlendirerek krala doğru koşmaya başladı.
Huzur peygamberi bunlar böyle düşünüyorlar. Kral İsrailoğullarına karşı idi ve peygamber yağmurdan kaçtı ve o krala doğru koştu. Krala sığındı. Kendi insanlarını kurtarmaya böyle bu yolla çalışmaktadır. Onlar diyor huzur peygamberlerine bunu atfederler. Bu çok gülünç bir şeydir. Veri Efendi şöyle yazıyor. Bu çeşit olaylar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den de beklenir. Bu çeşit kesin şeyler ispat edilmektedir ki bu talepler buydu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den de bunu istemiştiler ve hayır demişti o. Huzur şimdi bakalım diyor onların beyinleri nasılmış ve ne çeşit hikayeleri düşünürler gerçek olarak ve onların düşündüğü bu peygamberliktir ve bu çeşit şeyleri onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den istediler. Fakat hiçbir zaman bunları ortaya koymadı ve hiçbir şekilde sahabeleri de vermedi. Onlar öylesine hikayeler uydururlar ki peygamberlerin mucizeleriyle ilgili olarak bunlar hatta bir takım mucizelerin örneğini uydururlar ortaya. Örneğin devenin ağlaması ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dokunmasıyla ağlamasını kesmesi gibi. Ve huzur bu gerçek bir olaydır diyor ve hadiste de vardır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elini ağlayan devenin üzerine koymuştu elini ve o hayvan sakinleşmişti ve ağlamasını bırakmıştı. Bu hayret edici bir mucize değildir. Aklı olan kişi bunu anlar. Hayvanlara sevgiyle dokunduğunuzda onlar cevap verirler. Bugünün araştırmacıları da bildirdiklerine göre hayvanlarda son derece iç duygular vardır. Onlarda onları bu duygular mutlu eder. Bir kişinin onları sevdiğini ve sevmediğini onlar da bu duyguyla ayırt eder. Bu bitkilerde de vardır. Bitkiler de onları sevenlerle sevmeyenleri ayırt ederler. Araştırmacıların gösterdiğine göre, söylediğine göre bitkilerden nefret eden bir kişi onların yanına geldiğinde bitkiler onlara tepki gösterir, nefret tepkisi. Fakat kişinin kendilerine yani o bitkileri sevdiği bir kişi geldiğinde onların yanına onlar çiçek verirler ve kendi mutluluklarını gösterirler. Böyle denemeler birçok kereler yapılmıştır ve ayrıca ışıkla ilgili olarak da kullanılmıştır. Ben emin değilim diyor huzur bunun ne kadar başarılı olduğunu ve bu çeşit çalışmalar yapılmış bir kişiye bir odaya gitmesini ve kendisiyle beraber bir bitkiyi kendisiyle beraber o odaya almasını ve o bitkiye kızgınlık göstermesini ve onu dövmesini, kesmesini söylemiştir. Ve arkada böyle bir kişinin arkada bıraktığı bitki aynı kişi geldiğinde o bitki hemen buna tepki gösterir. Başka bir kişi o bitkiyi seven bir kişiyi gönderdiklerinde ona sevgiyle hitap ettiğinde ve onu sevdiğinde, okşadığında ona karşılık verir bu bitki ve onların sevgi ifadesi bu bitkiye gösterilen sevgi ifadesini bitkiler anlar. Bu konuyla ilgili olarak, bitkilerle ilgili olarak daha da araştırma yapılmaktadır. Bilinen bir şey vardır ki hayvanlar kendilerini sevenleri tanırlar. Hatta köpekler dahi böyle sevgi muamelesine karşılık verirler. Onları sevmeyen kişiyle karşılaştıklarında havlarlar ve sevgiyle onlara muamele edenlere karşı kuyruklarını sağlarlar. Huzur Kadiyan'da biz küçükken okula giderdik ve bir kişi vardı Çodiri Mana
O lambardardı ve çok korkunç bir köpeği vardı, buldogu. Ve ben çantamla oradan geçerdim, okul çantamla. Hiçbir zaman bana havlayıp kendi zincirini kopartarak bana saldırmaya cesaret etmezdi. Fakat diğer öğrenciler gittiğinde öylesine kızardı ki o öğrencilere, sanki kendi zincirini kopartıp onlara koşacak, saldıracak gibiydi. Bu muamele her zaman aynıydı. Hayvanların özellikle duyguları vardır ve özellikle bir Allah Teala'nın peygamberinin sevgisi olduğunda bu ifade, bilgilerde olan bu duygu bile tuhaf değildir. Kur'an-ı Kerim bütün yaratıkların öyle kabiliyetleri vardır ki, yaratılış kabiliyetleri, onların hepsi Allah Teala'yı överler ve o lisanı anlasınlar veya anlamasınlar. Bu nedenle o bunlarla alay etmektedir bu mucizeyle ve bu çok tuhaftır diye düşünmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in deveye dokunup da onun ağlamasını kesmesi. Onun inandığı mucizelerden size örnekler vereceğim. Gelecekte de vereceğim diyor huzur. Hasta olan bir gözün iyileşmesiyle ilgili olarak bu öyle bir şey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olan değil, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da olan bir olaydır. Bir kişinin gözü hastaydı ve çocuğun gözü rahatsızdı ve babası hiç bu iyileşmiyor demişti. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem parmağını tükürüğüyle ıslatarak bu çocuğun gözüne sürdü ve o çocuk daha iyileşti ve bütün hayatı boyunca hiçbir zaman gözü hastalanmadı. Böyle mucizeler tekrar edilir diyor huzur. Fakat Hristiyanların iddia ettiği mucizeler onlara nasıl görülmüştür ve nasıl onlar ortaya konulmuştur? Bunlarla ilgili olarak size daha sonra bilgi vereceğim. Şimdi diyor huzur, Elijah'ın mucizesi, o özellikle ateşin yaktığı kurbanla ilgili olarak, bu ateşin oil demek yıldırım veya şimşek demektir. Onların bunu çok hayret verici olarak almaları, çünkü böyle bir ateş ancak gerçek kurbana düşer demektedirler ve işte böylece yıldırım düşer ve İncil bize bu yıldırım sık sık düşmektedir ve Allah Teala'nın özel hoşnutsuzluğundan iner. Böyle mucizelerin anlamını anlamamız gerekir Hristiyanların kendileri tarafından. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın kendisi böyle mucizelerle ilgili olarak ne yapmıştı? İsa Aleyhisselam'ın kendisi bu mucizeleri Elijah'ın, yani Elya'nın İncil'de zikredilen mucizesini kabul etmiş mi, yoksa bunun gizli anlamlarını araştırmış mıydı ve esas gerçek anlamı buydu demiş miydi? Ve ateşin üzerine düştüğü kurbanla ilgili olarak ve yıldırımın düşüp yaktığı kurbanla ilgili olarak ve ayrıca sadece kurbanı yakmakla kalmayıp suyu buharlaştıran ayrıcalıkları anlamak gerekir. Eğer bunu kelimesel olarak anlarsak, her mucizeyi kelimesel olarak, fiziki olarak anlamamız gerekir. Mesih'in de aynı şekilde muamele görmesi gerekir. İsa Aleyhisselam'ın kendisi Veri Efendi'yi reddeder. Çünkü onun açıkladığı başka bir mucizede Elijah
तूने मुश्किल सवाल किया। Sizden almadan önce size ne mucize göstereyim. Ruhunuz iki kısmı bana gelsin. Benden zor şey istediniz. Eğer bana bir tanesi senden alınmasını isterseydin bu şekilde olacaktı. Huzur, ben bunu bir tarafa bırakmak istiyorum bugün diyor. Çünkü bu nimetlerin gelişi ve ona verilen cevapla ilgilidir. यहिया के वाकयात Eğer लाकर पढ़ा जाए bununla John the Baptist olayıyla ilgili olarak bu söylenirse biraz mantıklıdır. Sanki konuşurken yürüyorlardı ve ateşli at ve taht geldi, yaklaştı ve onları ayırdı ve fırtınayla Elijah göğe yükseldi. Ve o arada Elisha babacığım babacığım diye bağırmaya başladı ve atı ve tahtı getiren adam artık onu görmediler. Ondan sonra kendi elbisesini ikiye parçaladı, ikiye böldü ve Elijah'nın rüzgardan bıraktığı, düşürdüğü elbisesini, resmi elbisesini aldı ve Ürdün sahilleri kenarına götürdü. Bu referans Krallar bölümünün 2. bölümündedir. İncil nasıl göğe çıkmışsa yine aşağı inecektir demiştir. Bu ateşli tahtın mucizesidir. Yine İncil'de şuraya bakın, ben sizi Elijah'ya peygamber olarak gönderiyorum daha bu alevli Jehova'nın gelmesinden önce. Babanın kalbini oğluna, oğlunun kalbini babaya döndürmeniz gerekir. Böylece ben geleyim ve yeryüzünde büyük felaketlerin, tahribatların ortaya kalmasıdır. Bu Melaki'den 2 önceden verilen haber. Bunlardan bir tanesi Mesih'in, oğul denilen Mesih'in bu benzetme olaraktır diyor. Babanın gelişi Allah-u Teala'dır ve Allah-u Teala'nın yeryüzünü lanetlemesidir. O bütün günahlarla dolu olacaktır yeryüzü. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haber vardır. O gelmeden önce yeryüzü lanetlenmiştir ve yine bu olayda da Elisha gelecektir ve ondan sonra Mesih gelecektir ki ona oğul denmiştir. Mesih bunu istediğinde bu olayca Elijah olayı gerçekleşmiş ve o göğe çıkmış ve ateşli ve alevli tahtıyla göğe çıkmıştı. Bu ne demektir? Mesih nasıl cevap vermişti? Bu soruyu soranlara Elijah gerçekten geldi ve ben size ne kadar ne söylemişsem o geldi ve ama onu tanımadınız ve sahabeleri onun John the Baptist olduğunu anladılar daha sonra yani Yahya Aleyhisselam. Huzur diyor ki sizin tercümenizde eğer İsa Aleyhisselam bunun iç anlamını reddetmişse, bu ayet-i kerimenin iç anlamını reddetmişse nasıl olur da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir takım iddialarda bulunursunuz? İlk önce İsa Aleyhisselam'a iddiada bulunuz. Çünkü o yalan söylüyordu ve Elijah'nın yani Elya'nın alametlerini reddetti. O öylesine açık bir alametti ki bu ateşli tahtı reddetti. Eğer bu referansı Elijah'ya atfedip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yalancı diyorsanız ilk önce İsa Aleyhisselam'a yalancı deyin ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gidin. İsa Aleyhisselam size mani olmaktadır. Eğer onun kurbanı verilmemişse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu gibi şeyleri atfetmeleri yersizdir. Ben bunlara böyle cevap vermek istiyorum diyor Huzur. Mucizeler söz konusu olunca Hristiyan dil bilginleri, papaz efendiler bu konuları birçok kereler tartışmışlardır. Çoğunluğu yavaş yavaş bir eğilime gitmektedirler. Bu mucizeler hikayelerdir. Eski günlerin hikayeleridir ve birçok referanslar vardır. Özellikle Alman araştırmacılar böyle referanslar bulmuşlar ve eski günlerde, eski zamanlarda paganlar iddiada bulunarak aynı şeyi İsa Aleyhisselam'a atfedilen şeyleri söylüyorlardı. Bazı
Allah Teala'nın yakın kulları, ona yakın olan kulları dualar vasıtasıyla onları ispat etmişlerdi. Onların mucizesiyle İsa Aleyhisselam'ın mucizesi arasında fark yoktu. Esas olarak İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri başka birinden alınmış ve bunun İsa Aleyhisselam tarafından yapıldığı söylenmiştir. Örneğin üçlü teslis ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim bunlar daha öncekilerin inancıdır der ve bu üçlü teslis inancı daha önce de vardı. Bu konuda birçok araştırmalar yapılmaktadır ve farklı farklı referanslar söylediklerimizi desteklemektedir. Latin dünyasında açıkça üç Tanrı fikri vardı. Bu konuyu ben şu anda almak istemiyorum, açmak istemiyorum diyor huzur. Burada esas olan şey İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinin durumudur ve bazı araştırmacıların ve müfessirlerin yazılarından sizlere bahsetmek istiyorum. İsa Aleyhisselam zamanında diğerlerinin mucizeleri bu çok eski zamanlarda değil, hatta İsa Aleyhisselam zamanında etrafında birçok mucizeler vardı ve bu mucizeleri gösterenlerden bir tanesi Musevi Honyas'tı ve 1. yüzyılda milattan önce Galilyon ve Haninia milattan önce 1. yüzyıl. Biri önce, öbürü de İsa Aleyhisselam'ın doğumundan sonraydı. Bu mucizeler insanoğlunun kendi gücü müydü yoksa çok dualardan sonra mı Allah Teala onlara yardım etmişti? Bunlar tartışılabilir. Onlar biz emin değiliz derler. Kendi kendilerine bu iddialarda, güç iddialarında bulunurlar veya Allah Teala'ya dua ederek kendi dualarının yerine getirildiğini duymuşlardır. Bunlardan en önemlisi Pagan Paralel'dir. O İsa Aleyhisselam'a 1. yüzyılda Tayanas'ı ona adadı. Bu mucizeler İsa Aleyhisselam'a çok yakındılar. Onların belirttiğine göre birçok kitaplarda bu zikredilmiştir. Ben size burada bir şey söyleyeyim diyor huzur. Onların söylediklerine göre İsa Aleyhisselam ile mucizeleri ortaya koyanların arasındaki fark, onlar dua ile mucizeleri elde ederlerdi. Fakat İsa Aleyhisselam'ın kendi gücü vardı. Örneğin bir kişinin sarı hastalığı vardı ve İsa Aleyhisselam onu iyileştirdi ama sahabeler bunu yapamadılar. Yine aynı olayla ilgili olarak Mesih'in sahabeleri gittiler ve İsa Aleyhisselam'a başka insanların önünde değil, ona ey öğretmenimiz niçin biz başarısızız? Bu sizin yaptığınız mucizeleri gösterememeyiz. Mesih cevap verdi. Bu duaların yerine gelmesidir. Çünkü siz kendi gücünüzle onları iyileştiremezsiniz. Ancak kendi gücünüzden ziyade duaların gücü burada geçerlidir. Kendi büyüklüğünü gösterdi İsa Aleyhisselam'a ve bu dualar olduğunu gösterdi ve bu gerçektir. Bu da göstermektedir ki onların da bu da göstermektedir ki İncil'de sonsuz gerçekler vardır ve Allah Teala'nın sözleridir bunlar. Böyle insanoğlu bunları karıştırmış, iyi ile kötüyü veya gerçek ile gerçek olmayanı ne yazık ki karıştırmıştır İncil'de. Josephus ile ilgili Honi'yi açıkladığında o Allah Teala'nın dostu ve Allah Teala'ya yakın bir kişidir ve çok takva sahibidir. Burada Allah Teala'ya dua etmişti kuraklıktan dolayı ve Allah Teala onun dualarını işitmişti. Bu mucize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da olmuştu diyor huzur ve bu çağa kadar da devam etmektedir ve devam edecektir. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında ve ona tabi olanlar ve ondan sonra onlara tabi olanlara da devam edecektir. Afrika'da da buna şahit olmuşlardır ve bu mucizenin sonucu Ahmediyet'e gelmişlerdir.
Bu mucizeler İsa Aleyhisselam'ın veya diğer geçmiş peygamberlerin yaptıkları veya ortaya koydukları mucizeler olağanüstü mucizeler değildir. İkinci referansta Apollosko ve Tyana bu kitabın ismi. Bazen Apollonius Helenistik dönemin imajı, ilahi bir insanın imajı, yani insan özellikle Allah-u Teala'nın gücü gibi ona güç verilmiştir. İlk Hristiyanların İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak bir modeli bu şekilde düşünülmüştür ve buna eğilim İsa Aleyhisselam'ın da bu şekilde kabul edilmesi gerekir. Yani İsa Aleyhisselam'ın imajı aynen bu Polonius'a benzemektedir. Bu İsa Aleyhisselam'ın sahabeleri tarafından onunla ilgili olarak düşünülmüştür. Ondan sonra mucize terimini tartışarak şöyle diyor. İsa Aleyhisselam onlar talep ettiklerinde mucize gösterememiştir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı Veli Efendi tarafından ortaya konulan iddiada da İsa Aleyhisselam'a karşı kendi sahabeli tarafından da yapılmış. Farisi Herod'un dışında bütün insanlar İsa Aleyhisselam'a mucize göstermesini istemiştir. O bu manzarayı reddetmişti. Ne zaman bir zalim kişi diyor, ne zaman geçmiş peygamberlerden mucize istendiğinde onlar hemen bu mucizeleri gerçekleştirir derler. Fakat bu din bilginleri Heras, Paris'i ve genel halk ne zaman İsa Aleyhisselam'dan bir mucize istemişlerse onları reddetmişti demektedir. Bir benzetmelerden birisi de bu mucizelerin etkinliği ile tatmin olmuşlar mıdır? Huzur başka bir iddiada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in eğer herhangi bir imanı ortaya koymayan bir mucizenin ne ilişkisi, ne önemi vardır? Aynı şey İsa Aleyhisselam'la ilgili de söylenir. Luke'da 16/13'te eğer bir kişi ölümden kalksa yine de inanmayacaklar demiştir. Luke'da bir kişi hayata döndüğünü görseler bile bunu kabul etmeyeceklerdir demiştir. Mark'ta 20 ve 23. bölümlerde mucizelerden yine yalan peygamberden bahsetmiş ve öylesine seçilmiş kişileri bile kandırır. Yani yalan peygamber öyle mucizeler gösterir ki buna mucizevi de denilebilir. Bu öyle büyük bir kabiliyet veya mucizedir ki artık ona ne derseniz deyin. Bu kabiliyet örneğin Deccal'la ilgili olarak alelade insanların düşündüğü gibi yalan peygamberde böyle büyük bir mucize gösterebilir ve gerçek peygamberler sadece küçük bir mucize gösterir. Mucizeler böylece ayırt edilir. İncil hatta ölüyü canlandırsanız bile bunu reddedeceklerdir. Fakat güçlü olan veya kabiliyeti olanlar da büyük mucizeler getirecektir. Bunu söyledikten sonra onun iddiası nedir? Yani Veli Efendi'nin iddiası, peygamber hiçbir zaman mucizeleri inkar etmez ve onların mucizeleri öyledir ki der, insanlar daima onları kabul ederler. Bu tamamen yanlıştır diyoruzdur. İsa Aleyhisselam kesinlikle böyle bir mucizeyi ortaya koymayı reddetmişti. Çünkü böyle mucizeler hiçbir şekilde bir fayda sağlanmaz. İsa Aleyhisselam çarmıha gerildiğinde niçin mucizelerini göstermedi sahabeleri? Pilat kararı verdiğinde genel halkı onun lehine niçin bağırmadı, çağırmadı? Bazı referanslarda sadece şu kişi geldi, şu kişi geldi denilmektedir. Fakat genel halkın gelerek
yaygara kopartmalarının veya gürültü çıkartmalarından dolayı Pilate korkmuştu ve 12 havari kendilerini saklamıştı. Bu mucizeleri görenlerin durumu ve zamanlarını onunla harcayanlar ve onun suda yürüdüğünü ve ölüden hayata döndürdükleri veya gökten bir şeyler sallandıklarını görmeleri onların durumudur. Bu çağda onlara Allah-u Teala'nın oğlu diyerek ondan kaçarlar. Bu mucize midir? Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de böyle mucizeler göstermesini isterler. Böyle mucizelerin hiçbir önemi yoktur. En büyük mucize Kur'an-ı Kerim'dir ve bu insanları cahillikten, karanlıktan çekip çıkartır ve o insanları Kur'an-ı Kerim karanlıktan nura getirmiştir ve bu büyüklüğü gösterir. Onun büyüklüğünü gösterir ve açıkça bu alametler güneş ve ay gibi o kadar kesindir ki küçücük bir şekilde insanlar onu aklı olan kişi bunların saçma olduğunu, hayali olduğunu söyleyemez. Hiç şüphesiz bunlar kesinlikle gerçekleşmiştir. Mesih'in gördüğü mucizeler, gösterdiği, İsa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizelerle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim de bunları benimsemiştir ve İsa Aleyhisselam'la ilgili hiçbir şey bırakmamıştır. İsa Aleyhisselam'ın ikinci gelişiyle ilgili olarak da o güneş ve ay tutulmasını şahit kılmıştır. Bu öyle bir şeydir ki öyle göz kandırma değildir ve doğa kanunudur bu. Güneş ve ay tutulması ile ilgili olarak göklerde var olandır. Kur'an-ı Kerim'de de bunun önceden verilen haberi vardır. Kur'an-ı Kerim İncil'in kopyasıdır derler ve Kur'an-ı Kerim de bunu göstermektedir der. Onların ben bu ayet-i kerime ile ilgili olarak Şems ve Kamer ayet-i kerimesiyle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği büyüklüğe bakınız. İsa Aleyhisselam önceden verdiği haberde bunu Kur'an-ı Kerim de belirtir ve benimser. Eğer Mesih dünyaya gelmişse bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyasından gelmiştir. Onun cemaatinde gelmiştir. Onlar hala beklemektedirler ve kıyamete kadar onların bekledikleri gelmeyecektir, beklediği gelmeyecektir. Eğer bunu Kur'an-ı Kerim'in mucizeleri açısından görmezlerse, onun gerçekliği açısından görmezlerse, işte mucizeyi benimsemenin anlamı budur ve o gerçek olan Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i indirmiş ve o Mesih'in gerçekliğini de ortaya koymuştur. Eğer bunu görmek istiyorsanız, Mesih'in gerçekliğini görmek istiyorsanız, bu Kur'an'la, bu Allah-u Teala'nın indirdiğiyle ve onunla görün. Güneş ve ay tutulmasının gerçekliği Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin ispatıdır. Hristiyanlara da meydan okuyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim İncil'i kopya etmişse bu kopya etmesi gerçek hale gelmiştir. Bu hiçbir zaman başka birisi tarafından daha dünya kurulduğundan beri bu mucize gösterilmemiştir. 2000 yıl geçmiştir İsa Aleyhisselam'dan sonra onların Mesih'i hiçbir zaman gelerek güneş ve ay tutulması onun ispatı olmamıştır. Bu diğer din bilginlerine de meydan okuyorum. Onların papazlarına da meydan okuyorum. Onlar kendi beden olarak gökten Mesih'in inmesini istemektedirler. Onunla ilgili olarak güneş ve ay tutulmasının örneğini bana gösterenle 1 milyon rupi vereceğim Ahmediye cemaatinden diyoruzdur. Eğer herhangi bir kişi biz onu ilk önce gördük diye iddia ederlerse bu meseleyi tartışacağız ve hepsini dinleyeceğiz ve birçok iddialar vardır ve hiçbir şekilde artık onlar arasında bir ayrım olmamak için hepsini dinleyeceğiz. Ben başka diğer dinlerin iddialarından da bahsedeyim. Onların niçin kabul etmeyelim? İncil'in hikayelerinde insanlar İncil'e gitmektedirler
Eğer onları kabul etmiyorlarsa biz niçin onları Gita'yı, Veda'yı veya diğer Budizm kitaplarını, diğer dinlerin kitaplarını kabul etmeyelim? Niçin onlar da aynı kabulü görmesinler? Çünkü onlardan bazıları daha güvenilir. Müslümanlar da evliyalara atfedilen mucizeler daha güvenilirdir. O zamanın insanları onları yazmışlardır. Bunlarla ilgili olarak hiçbir zaman şüphe yoktur. Ve bunlarla ilgili olarak bir kişi veya bazı insanlar bunları gördüklerini iddia etmektedirler. Böyle iddialar hala mevcuttur ve insanlar bunu gördüklerini iddia etmektedirler, bu mucizeleri. Eğer bunları inkar edenler varsa o günlerde, biz niçin geçmişte olanları inkar etmeyelim? Onlar kimlerdir? Yani onlarda hiç şüphesiz onlara gösterilmiştir. Onların yüzlerine kara perdeler çekilmiştir. İncil'de bahsedilen peygamberlerden onların önünde değil, binlerce yıl sonra onlara atfedilmiştir. Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Nuh Adem Aleyhisselam'la ilgili olarak birçok binlerce yıl sonra yazılmış olan olaylar vardır ve bunları yazmışlardır insanlar. Ve onları toplamışlar, farklı farklı referansları, ve onları toparlamışlar. Ne yazmışlarsa bütün bunlar Kudüs'te Hazreti Süleyman'ın tapınaklarında bulunmuş ve hepsi yakılmıştır. Bugün elimizde olan hiçbir şey yoktur. Ve böyle olunca 200 yıl sonra peygamber, ben şimdi onları tekrar toplayacağım, Allah Teala bana onları gösterdi der. Bütün İncil, Azra'nın bütün bunları yazmaya başladığını söyler. Bazı tarihçiler hayır bu ona vahiy edilmedi. Farklı farklı insanlar bu referansları 200 yıldan beri hatırlamaktadır. Onları beraberce topladı ve onları 200 yıl sonra yazdı. Biz böyle bir kitabı kabul edelim mi, yoksa niçin biz böyle olunca daha güvenilir olan kitapları kabul etmeyelim? Neyi kabul edelim, neyi kabul etmeyelim? Niçin? Nasıl biz hangi referansın doğru, hangi referansın yanlış olduğunu kabul edelim? Doğruluk alameti söz konusu olunca birçok şeylerin reddedilmesi gerekir. Prensip olarak eğer İncil kabul ediliyorsa diğer kitaplar da kabul edilmelidir. Şimdi diyor huzur, başka bir kitap daha var. Arthur Richardson, İncil'in hikayeleri. İsa Aleyhisselam'ın kendisi bunu reddetmiştir ve belli mucizelerin çalıştığını ispat olarak, olağanüstü güçlerin ortaya konulmasıyla ilgili olarak bunu reddetmiştir. Araştırmacılar açıkça söylemektedir ki İsa Aleyhisselam hiçbir zaman talep üzerine bir mucizeyi ortaya koymadı ve hiçbir şekilde kendi olağanüstü gücünü ortaya koymadı. Bununla ilgili olarak bir mucizeyi ortaya koymadı. İsa Aleyhisselam ispat etmektedir ki İncil'de genel olarak mucizeler kendi karakterlerin ile ilgilidir, kaliteleriyle veya manevi anlamlardır. Bilakis onların etkilenmesi, etkici olmaları. Huzur, şimdi bizim düşünce yolumuza geldiler diyor huzur. Şimdi bu mucizeler kelimesel olarak kabul edilmelidir ve onlar bir nevi bir kişinin imanını yükseltecek şekilde olmamalıdır der. Bu yanlıştır. Manevi mesajların üzerinde durmamız gerekir. Huzur Richardson kendi tartışmasını belli araştırmacılar üzerine kurmuştur. Bu isimlerini onların söyleyeyim. Böylece kim ilgi duyarsa bu kitapları okusun ve Mucizeler kitabını, bu kitaplar Mucizeler kitabıdır. Dalton kitabı ve özellikle Hristiyan olmayan
İncil'in mucize hikayelerini bastırmıştır. Bunlar Helenistik çağın mucizeleriyle aynıdır diye yazar. Huzur, bunun tercümesi Woltman'ın inancına göre, o araştırmasına göre Hristiyan olmayan ve aynı paralelde olan mucizeleri buldum ve onlar Hristiyanlara ait değil. İsa Aleyhisselam zamanında paralel olan ve İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri ne benzer, hayret edici benzerlikler vardır. Huzur, ilk önce Yunan mucizeleri olduğunu iddia eden İsa Aleyhisselam'ın mucizelerine benzer olduğunu iddia etmektedir. Wolfman okuyucular benim kitabımı okunmasını onlara tavsiye ediyorum ve Musevi mucize hikayeleri burada kendi kitabında anlatmış. Yine huzur referansları veriyor. Tige destisçe synoptician tradition ikinci basım. Bu Yunan Musevi materyaller var. Bu otoritelere güvenilerek ortaya konmuştur. Huzur, eğer ilgiyi gösteren varsa bunları araştırsın ve istedikleri kadar belge bulabilirler. Huzur şimdi diyor, İsa Aleyhisselam ne yapmışsa, neyi ortaya koymuşsa kendi ispatını, kendi gerçekliğini ortaya koymak için bir Mesih'ten sonra biz bunların gerçekliğiyle ilgili olarak bir fikrimiz var mıdır gerçekliğiyle ilgili olarak? Esas olarak diyoruzdur. Alamet öyle bir şeydir ki bu Allah-u Teala tarafından ortaya konulur. Yoksa insanların mucizeleriyle değil, insanoğlu ölür, mucizenin hiçbir şekilde insanla alakası yoktur. Bu mucize ancak Allah-u Teala'dan gelen mucize kabul edilir. Bu bilimseldir ve hiç kimse bunu inkar edemez ve bunun hiçbir şekilde onlar herhangi bir mucizeyi ortaya koyamazlar kendi elleriyle. Bu alamet Allah-u Teala'dan gelir ve bu geçmişte de mevcuttur ve hiçbir zaman bunun istisnası yoktur. Bu Allah-u Teala'nın muamelesidir herkese. Bu sünnetullah'tır ve Allah-u Teala'nın sünnetidir ve bunun devamlı olarak sonsuzluğa kadar devam edeceği bilinmektedir. Kur'an-ı Kerim bunu ortaya koymaktadır ve açıkça ortaya koymaktadır ve bu açıkça alametler kalbi tatmin eden, insanları tatmin eden alametler ancak Allah-u Teala tarafından ortaya konulur. Bu insanlar bizi karanlık devreye çekmek isterler. Mesela Aleyhisselatü Vesselam'ın sözde mucizeleriyle doğumuzları, içlerindeki ruhları alıp götürüp onların dağa götürülmesi, bunlar ne biçim ne saçma şeylerdir. Bizi nereye götürmek isterler? Mesih'in ortaya koyduğu alametler Allah-u Teala'nın lütfuyla böyle saçmalıklardan çok uzaktır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam devamlı bir gerçeği ortaya koymuştur ve o hangi mucizeleri ortaya koyuyorsam bunlar öyle benimle beraber ölecek mucizeler değildir. Onlar sonsuz mucizelerdir ve herkes kim birazcık bana inanıyorsa bu mucizeleri tekrar eder der. Eğer vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın açıkladığı gibi bu kabul edilirse bu yani manevi olarak ölüler hayata getirilmiştir. Manevi olarak hastalar tedavi edilmiştir ve bu duaların neticesinde böyle insanlar, böyle körler gerçeği görmeye başlamışlardır. İfadesi kabul edilirse Mesih gerçektir ve hiç şüphesiz
onun mucizesi tekrar edilecektir ve tekrar edilecektir. Eğer bunu kabul etmiyorsanız gidin Veli Efendi'ye gidin, cahillere gidin, onların mucizelerine inanın. Onların kelimesel olarak olduğuna inanıyor ve İsa Aleyhisselam'ı inkar ediyorsanız ve İsa Aleyhisselam'ın mucizeleriyle bu inanç beraber bir arada olamaz. Huzur bunları kabul edemiyorsanız o zaman Mesih'i kabul etmeniz gerekir. Eğer küçücük bir imanları varsa, çünkü İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi, gerçekten ben size söylüyorum, eğer küçücük bir hardal tanesi kadar imanınız varsa bu dağı oradan buraya getirebilirsiniz. Sizin için hiçbir şey mümkün olmayan bir şey yoktur. Bu Matthew 17'de yazılır. Huzur, eğer küçücük bir hardal tanesi kadar imanınız varsa o dağı buradan oraya veya oradan buraya getirirsiniz. Mesih Allah-u Teala'nın peygamberi olup da o dünyaya hiçbir şey bırakmadan mı gitti ve onun sahabeleri ona hiçbir şey yapmayacak mıdır? Onlardan imanı istediklerinde böylece bahane etmeye arayarak bu insanlar işte onların arasında doğmuştur. Bunlar benzetmedir ve dağı gerçekten yürütmek demek değildir ve böylece İsa Aleyhisselam'a gerçekten inanmaya başlamışlardır ve onlar böylece fiziki olarak mucizelere inanmışlardır. İsa Aleyhisselam onlara sadece küçücük bir imanınız varsa ve hiç şüpheniz yoksa hiçbir şeyde, ben incir ağacına yaptığımı yapmakla kalmayıp ayrıca o dağı alıp denize götürürsünüz ve işte bu inanç ile duanın neticesinde olacaktır. Bu Matthew'de 21-22. bölümlerde anlatılmıştır. İlk ayet 14 ve 21, Matthew 17'de ben size söyleyeyim, küçücük bir hardal tanesi imanınız olursa bu dağı oradan buraya alırsınız. Sizin için hiçbir şey imkansız değildir. John'da şöyle diyor, size gerçekten söyleyeyim, bana inanıyorsanız yaptığım bütün işleri de benden daha fazla yapacaksınız. Çünkü ben babama gidiyorum. Yani bu mucizeler, yapamadığı mucizeleri ona inanmakla onun öğrencileri, onun sahabeleri bunları yerine getirecektir. Kendisinden, yani kendi yaptığı işlerden daha büyük. Çünkü ben babama döneceğim. Benim adıma ne yapıyor istiyorsanız bunu babam vasıtasıyla yapacağım. Eğer benim adıma bir şey isterseniz bunu yapacağım. Eğer benim talimatlarımı yerine getirirseniz ben babadan size başka bir yardımcının gelmesini isteyeceğim. Huzur, bütün bu Mesih'in problemleri çözümlenmiştir. Eğer siz bunu göremiyorsanız biz ne yapabilirim diyor Huzur. Bizim yaptığımız kritiklerde haşa biz bunu İsa Aleyhisselam'a karşı yapmıyoruz. Ancak bu Mesih'in büyüklüğünü tahrip edenler ve cahilliğin hikayesini ortaya koyanlara karşı yapıyoruz. Bunları yapmakla insanlar, birçoklarınız, bana inananlarınız hepsi benim yaptığım işleri de yapacaktır. Ben onların benim yaptıklarımı onlar da yapacaktır. Bundan başka beni daha fazla bir şey zannetmeyiniz. Bu anahtar bütün problemi çözer. Eğer bu anahtar onlara verilmişse, bunları kullanmıyorsa, bütün bunların özeti, eğer beni seviyorsanız benim talimatlarıma uyunuz. Bu işte sonsuz bir talimat olup Kur'an-ı Kerim de bu konuyla ilgili olarak Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız sadece bir yol vardır ve bu sevginin cevabı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat ediniz ve Allah-u Teala da sizi sevecektir. Huzur, esas gerçek
birbirlerinin gerçekliğini ortaya koymak ise bu sevginin ifadesidir. Ben bir şey yapamam. Ben babaya rica edeceğim ve o size ikinci bir yardımcı gönderecektir. Bu ikinci yardımcı kimdir diyor huzur? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve İncil'de bahsedilmiştir. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ben bir daha geleceğim dememiştir. Ben Allah-u Teala'ya rica edeceğim. Ben dua edeceğim Allah-u Teala'ya ve o size o Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i Hz. İbrahim ve diğer peygamberlerin evvelden geldiği gibi bu öyle aşikardır ki bu sizinle ebediyen beraber olacaktır. Bu şeriat sonsuza kadar olacaktır. Bu şeriat gelip kaybolacak bir şeriat değildir. Bu öylesine açık birinin sonsuz şeriat getireceğiyle ilgili olarak aşikar olan bir mesajdır. Buna gözlerini kapatırlar ve onlar manevi olarak mesajı getiren mucizeleri kabul etmezler. Fakat cahillikle onlar kör olarak Veri Efendi'nin kendisi Kur'an-ı Kerim'le alay eder ve Kur'an hiçbir zaman eğer mucizeler gelirse hala bunu kabul etmeyeceksiniz. Bunlar bahanedir ve herkes bu bahaneyi kullanır. Bundan ne fayda sağlarlar? Eğer bize gösterin diyor huzur. Bir küçücük hardal tanesi kadar imanı olan Mesih'e imanı olanlar ve siz doğruysanız ve Kur'an da doğruysa Kur'an-ı Kerim de aynen böyle der. Aklınızdaki mucize neyse bu mucizeler imanınızı artırmaz. Ancak İsa Aleyhisselam buna da şahittir. Sizin düşündüğünüz mucizeler doğru ise eğer imanınız varsa küçücük bir imanınız bile varsa bana aynı güce sizin de sahip olacaksınız mucizelerle ve hiç kimse huzur belki de ben bunu size söyledim daha önce belki de diyor huzur bu olayı. Zürih'te bir göl vardır. Bunun ismi neydi diyor huzur? İsmini bilmemiz gerekmez. Lezan gölüydü. Gerekli değildir diyor bunu. Şeyh Nasir'in bana yazıp da şu göldü bu göldü demesini istemiyorum. Bildiğim bir şey orada bir göl vardı. İşte Zürih'te soru cevap oturumu vardı ve çok saldırgan bir Hristiyan geldi ve soru sormaya başladı. İnsanların cevaplarını aldıklarını tatmin eder olduğunu görünce çok heyecanlandı ve ben de soru sormak istiyorum dedi. Mesih dedi insanları hayata döndürdü. Mirza Ghulam Ahmet Mesih siz onu kabul ediyorsunuz böyle mucizeleri ortaya getirdi mi? Eğer getirmişse ben araştırma yapacağım. Huzur ben öyle mucizeler getirmedi İsa Aleyhisselam dedi. O hayır dedi. İncil bunu söylüyor, bunu yazıyor. Peki dedim ben görelim dedim. Ona hikayelere gideceğimize bize bunun ispatını ortaya koy. Bugünkü çağın ispatını ortaya koyalım. Mesih dedi ki bana bir hardal tanesi kadar inancınız da varsa İsa Aleyhisselam ne yapmışsa onu da sizler gerçekleştireceksiniz. Sabahleyin dedim biz belli bir zamanda bu gölde buluşalım. Mesih'in yaptığı gibi eğer onun gerçek olduğunu inanıyorsanız ve ona inanıyorsanız ve bizi ona çağırıyorsanız bu güzeldir. Fakat bunun ispatı bizlerin hepimiz o gölün öbür tarafında bekleyeceğiz ve siz o gölün üzerinde yürüyüp o mucizeyi bana göstereceksiniz ve bizim tarafımıza geldiğinizde ben ve bütün cemaatimiz size biat edeceğiz dedim. Ondan sonra
Siz bu soruyu sordunuz. Ben sizi bırakmayacağım şimdi. Hangi zamanı bana verirseniz ben bunu kabul edeceğim. O kaçtı, yok oldu gitti ve artık onun izine hiç rastlamadık. Kur'an-ı Kerim'le alay edenlere ne yazık ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e da alay ederler. İsa aleyhisselamın kendisi onlara cevap vermiştir. Mesih böyle insanlara, kendisine yalancı diyenlere cevap vermişti ve o Mesih'in mucizesi ispat etmektedir ki o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olarak gerçekleşmiştir. Huzur, birçok hikayeler vardır diyor. Ben bunları her şeyi buraya getirmek istemiyorum fakat sizlere bu insanların ne çeşit karanlıklarda inançları olduğunu ve hangi karanlıklarda oturduklarını size göstermek istiyorum. Yoksa başka dinleri temsilcilerine yalancı demek güzel değildir. Eğer mucizeler İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak ona atfettikleri mucizeler doğru ise ve güvenilirlikleri zayıf ise bizler diğer dinlerin Bahadev, Gardev gibi Padan Puran'ın mucizelerini kabul etmemiz gerekir. Bir keresinde Devetta'da Mahadev'i görmeye gitmişler, Parbat'a. O çok çirkin ve büyük dişli bir kişiydi. Ona Mahadev nerede dedi. O İnder'e cevap vermedi ve ona sert davrandı. İnder çok bozulmuştu ve onu ensesinden itti. O toprağa dönüştü ve kendisi kişi Mahadev onu yakmaya çalıştı ve ondan sonra bu Parahpat mı diyor huzur? Bütün bu putların en büyüğüydü. Ben size buraya da ne yazılmışsa onları okuyorum. Aklınızdan Parapet yazılmış burada. O zaman da ben bunu yakacağım dediğinde bütün bu putların en büyüğüdür ve o onun lehine konuşmaya başladı tevazuyla. Ondan mutlu oldu. Mahadev onu affetti ve ne istiyorsun dedi benden ve biz dedi kızgınlık ateşinin gözlerinde olan kızgınlık ateşini sönmesini istiyorum. Bu mümkün değil dedi ve ben bunu başka bir yere atacağım dedi. Aynen bu İsa Aleyhisselam'ın mucizesine benzer ve ondan sonra o ateşi aldı, nehre attı ve o ateş bir oğula dönüştü. Oğlan konuşmaya başladı ve sonra büyük bir bütün dünyada fırtına yarattı. Huzur, bu çeşit domuz gibi, düşen domuzlar gibi bundan daha iyi bir mucizedir diyor. Çünkü bu fırtınalardan ve sellerden bahseder, zelzeleden bahseder, fırtınalardan bahseder. Huzur, başka bir referans var. Bunu pek söylemek istemiyorum ama belki de söylemeyeceğim ama İnder son derece şeytancaydı ve çok zalimdi ve ondan sonra kötülüğünün ispatı oldu, kendi kötülüğünün. Orada 3 tanrı vardı. O birinin evine gitti. Huzur, bu hikayeyi anlatayım. Mahabharat, Joru bunların içinden çok güzeldi. 3 beherme, Mahadev, Bişrin, onun kapısına gittiler
वो बेचारी भीख देने को बाहर आई। kötü niyetle kapılarına gitti ve मानने लगे कि ona क्या भूखे हैं कि ऐसी भीख। biz açız, हाँ, अगर हम अपने biz dilenciyiz, bize bu şekilde muamele edeceksin, bizi evine al. Eğer bize yemek verirsen biz orada oturacağız. O onları içeriye aldı तीनों को अपने घर में ले गई, ve लेकिन o onlardan daha büyüktü ve zekası vardı bunun. होशियार निकली। Onlara yemek verdiğinde जब खाना खिलाने onlara su attı ve bu तीनों छोटे छोटे üçü küçük oğlana dönüştü. Huzur gülüyor. लड़के खाना खा के İşte bu çok büyük bir mucizeymiş. Mucizeler dünyası çok tuhaftır diyor. Mission taşa dönüştü. Kötü duayla Acen अर्जुन Arap oldu, kapkara oldu, negro oldu. Guru Amardas गुरु ölü oğlanı hayata dönüştürdü. को जिंदा कर। Bir gün Gara Abadasji रोज गुरु अमरदास जी दीवाने bir आम लगाए बैठे, yakalandı. साखी गुरु Bu नानक देव जी huzur बाई बाला। Sihlerin अरे क्यों ना माने आप? niçin bu Sihlerin mucizelerini dinlemeyelim? Eğer biz पुराने पुराने bütün mucizeleri kabul ediyorsak niçin bunları kabul etmeyelim? Bir kere Guru Babak Naci bir mahkeme kurdu. Bir kişi ağlıyordu ve मालूम हुआ कि एक बेवा औरत bir kadın, dul bir kadın vardı ve onun sadece tek bir oğlu vardı ve ateşi yükselmişti ve ateşten dolayı ölmüştü. Bunun için çok üzülmüştü ve ondan sonra onun oğlunu canlandırdı. Huzur, bu sadece İsa Aleyhisselam'ın mucizelerin değil, bunlar da daha çok yakın geçmişte olmuştur ve onlar İncil'den daha güvenlidir. Çünkü İncil yüzlerce yıl önce yazılmıştır. İncil'de yeni İncil'de yeni ahitte daha sonra yazılmıştır. Ortada birçok kopyaları kaybolmuştur. Onunla ilgili biz bunu size daha sonra açıklayacağız. Şimdi dinleyin diyor Huzur. सुनिए, मुसलमानों में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मौजे मांगते हैं, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den मौजे दिखाएं। aynen peygamberlerin, geçmiş peygamberlerin gösterdiği mucizeleri gösterin derler. Eğer herkesin iddiası kabul edilip de herkes mucize göstermiş olsaydı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucize göstermediği tamamen yanlıştır. Onun aşığı mucizeleri ortaya koymuştur ve bu prensip kabul edilirse, yani her iddiada mucize iddiası kabul edilmelidir her dinde diye kabul edilirse, niçin bu da kabul edilmesin? Abdülkadir Ceylani ile ilgili कितनी एहतियात से bakın diyor, bu nasıl dikkatle açıklanmıştır. सादिक को मुखबिरान वक्त Bu çok güvenilir ve gerçek bir güvenilir ravidir derler ve birçok etki vardır ve çok güvenilirdir. एतमाद लोग हैं कि वो Dürriyetin, खजाना रसालत yani दरियाए नबूवत Allah Teala'nın sevgilisinin birçok ismi vardır övülecek. या क्या है सिर्रहू Kadesullah mı diyor Huzur bu? या क्या पढ़ते हैं इसको? Kadesullahu sedu सिर्रहू पढ़ना चाहिए नहीं? serrahu. कद्दसल्लाहु सिर्रहू Bir gün şehrin dışındaydı तशरीफ ले गए ve चुनांचे सैर करते ziyarette idi ve तमाशा है hayret edici bir şey gördü ve फाइज लबे दरिया हुए और किनारे दरियाए आप पर bir nehrin kenarındaydı. इरफान इलाही Ona daldı शुरू की ve bazı hanımlar orada सकनाए दे सबूचा है आप उठाए हुए nehre gelmişlerdi के दरिया पर ve herkes, और हरे onlardan her biri औरत दरिया से अपने kendi kaplarını suyla dolduruyorlardı सुराहियां और ve ondan sonra gidiyorlardı. Sadece aralarından bir tanesi उसने अपना सबूत किया और किनारे पर रख कर और चादर kabını doldurarak bir tarafa çekildi ve ağlamaya başladı yüzünü kapatarak. चंदा अलग और इस्तराब और जारी की जब उस पीर ज़ाला कुहन जब उस पीर Onun huzursuzluğu ve ağlaması वाह जारी onu arayan hanımlara ulaştı. Onun yaygarası ağlaması. पहुंच गई तो सदाए वावेला उसका बगोश फरियाद
नयोश आ हजरत के पहुंचा। Ve onun ağlaması ona da geldi ve insanlara ulaştı. आ हजरत के थे उन तक भी वो आवाज पहुंची। Abdülkadir Ceylani de bunu duydu साहब ve o sordu. दरियाफ्त हालत एक Huzur बमुराद दरिया Farisi ve eski Urdu dillerinde referans okuyor. जमाने की है। यानी ये Bu ताज़ा मौजूद के yakın bir zamana ait olmasına rağmen eski bir Urdu dilinde yazılmış ve o पास गया। एक कस bu yardımsız kişiye giderek हालत पुरआफत उसकी iyi olan nedir diye sordu ve geriye geldiğinde ey dedi, फरियाद रस मजलूमान ए बशारत दे मगमूनान ए वो जो Ey- मजलूम लोग हैं जिन पर जुल्म हो गए हैं bu haksızlık yapılanlar, और ए मगमूमों के जो Ey- गमों में मुब्तला हैं उनको खुशखबरियां देने वाले उस पीर problemleri olanlara müjde verin. Huzur bunun anlamını ben size söyleyeyim diyor. Allah Teala onun oğlunu öldürmüştü ve böylece उसकी दाद Pir Efendi onu daha iyi hissetmesini istiyordu ve Allah Teala'ya ये हजरत सैयद ne Allah Teala ona yapmışsa onu şikayet ediyordu Abdülkadir Ceylani'ye ve sadece bir oğlu vardı onun ve çok genç bir oğlandı, yakışıklıydı. Öyle bedeni vardı ki insanlar ona aşık olurlardı ve bir gün ये सूरत आरूए दरिया से अपने फजन onu evlendirdi ve o kadın ये औरत सूरत लिखा सूरत है मगर औरत मुराद है ही औरत nehirden de o kız दरिया से onunla evlendirdi. Eve dönerken o ये बारात लेकर आई अपने बेटे की शादी करके düğün merasimine katılmıştı ve ondan sonra eve gelirken o nehrin kenarına vardığında माँ दूल्हा और दुल्हन और gelin, damat ve diğer insanlarla beraberdi. असबाब हशमत Onlar bir वो सारे दूल्हा gemiye bindiler. बारातियान बड़ी Bütün şaşalıydı ve nehirden geçerken यक यक गिरदाब में sahilin öbür tarafa geçtiklerinde bir तहे तह दरिया में बैठ गई। akıntıya yakalandılar ve bu gemi हर चंद battı कोशिश की ve ondan sonra Allah Teala böyle kadere bağlamıştı. ज़ाला के Ancak bu büyük insandan başka onları hiç kimse kurtaramamıştı. न बचा उस वरक गरकाबी से Huzur तो ये sadece o yaşlı kadın kurtulmuştu o boğulmaktan हाल पुरमला ve एक गांव में o nehrin kenarında oturmuştu ve her gün o बहाना लेने पानी के इस मकाम पर आकर su almaya giderek bahane खाना की क्या जरूरत है ederek, yani su almaya gideceğini bahane ederek oraya gidip yas tutar ve ağlardı. बेचारा बीमार जो Huzur बैठा हुआ था वहाँ 38 साल लेट burada bir bahane başka bulamamıştı. 38 साल लेटा रहा कहता Sadece oraya gidip oğlu için ağlardı ve her gün और कहती है हर रोज oraya gider ve oğluna ağlardı. कहती है गर्जी 12 yıldan beri aynı şeyi yapmaktaydı ve böylece hayatını geçirmekteydi bu kadın. आज ना निहायत जोश में है। Abdülkadir Ceylani son derece üzüldü ve लड़का तेरा senin oğlun हुआ और बारात sana dönülsün mü? शौकत से जैसी के घर के Nasıl boğulmuşsa o nehirden çıksın mı? Çıkmasını ister misin? अनायत Bu इलाही होकर ondan sonra अनायत बेगायत इलाही होकर acaba bu mutlu sonuç ne zaman gelecek diye orada beklemeye başladı. अनकीला इमाम उस नेक अंजाम को पहुंचा तो खामोश Sonra orada bekledi ve bekledi. Bu gerçek ne zaman gerçekleşecektir? Bu gemi geriye geldiğinde onun gözleri, o gözlerinde nur okunmuştu. Nur görülmüştü, ışık görülmüştü दुआ जनाब किबरिया ve अर्ज की कि कश्ती डूबी हुई इस o रईक दरिया nimetli olan kişi Allah Teala'ya dua etti. Bütün o zamana kadar
दुआ की अल्लाह मियां से कि ऐ खुदा पहुंचे O söz vermişti kadına. Allah-u Teala'ya dua etti Abdülkadir Ceylani. Ve devamlı dua etmişti ama o dua yerine gelmemişti ve devam etti duasına. Ve ondan sonra बाना शुरू किए ve Allah-u Teala ile münakaşa etmeye başlamıştı sonunda. Allah-u Teala ona niçin bunu yapıyorsun diye sordu ona. तगाफुल नहीं बल्कि बराए हिकमत है O sizi inkar edemem dedi. Fakat ये जो मैं देर कर रहा ben zaman geçirmekteyim çünkü bunda bir neden vardır. Bana kızmayın dedi ve Abdülkadir Ceylani बल्कि बराए हिकमत Allah-u Teala'nın işi daima सब बसहूलत हो belli bir yolla gerçekleşir. O olduğunda होते हैं अल्लाह के काम में होते नहीं कि तुमने हुक्म दिया मैं फौरन कर दूं अगर हम चाहते तो जमीन और आसमान और Allah-u Teala'nın işi zaman ister ve Allah-u Teala ona वहीं रसी bu en azından 6 gün sürer dedi ve तुम कहते हो ben zamana ihtiyacım var, hemen bunu yerine getiremem dedi. Ve Abdülkadir Ceylani rahmetullahi aleyhi ondan sonra अगला हिस्सा कहीं bundan sonrakini tam burada bir sayfa eksik diyoruzdur. Bundan sonraki bölümü şöyle. हजरत ने कुल जंबील अरवाह मुतवफ़ियान की कि मलकुल मौत ने जिस Ölüm meleği रोज कब्ज़ की थी उसमें रखी हुई aldığı bütün ruhları ondan geri aldı ve bütün छीन लिए ruhlar कुल अरवाहों को जो इस जंबील में थी उनको फरमाया alınan ruhlar geri getirildi जलालहू व अम्मा नवाए ve कि जिसके कब्ज़े कुदरत बहरे हुई जान her ruh kendi bedenine gitmeli ve hayata dönmelidir. Bu nedenle bütün dünya तमाम आलम दुनिया में o gün तमाम bütün आलम दुनिया में उस रोज ölen insanların o gün ölen insanların hepsi बतवज्जह गौसुस सखलैन मुहीउद्दीन महबूब सुबहानी bu büyük insanın dikkati dolayısıyla tekrar hayata döndüler. O kadının oğlu da dahil. Bunun gibi İsa Aleyhisselam'ın bir mucizesini gösterebilir misiniz? Bu öyle güvenilir ve samimi bir mucizedir ki bütün dünya bu mucizeleri görmüş. Japonya, Çin, वो मुर्दे जिंदा हो गए bütün ölüler hayata gelmiş. Bu oğlu da देखकर hayata dönmüştü. साना बदरगाह आलम पनाह आलम पनाह Burada हाजिर Cebrail Aleyhisselam çok üzülmüştü. हुआ बहुत तकलीफ पहुंची İsrail çok üzülmüştü ve ölüm meleği de कुल मौत şikayet ederek Allah-u Teala'ya अल्लाह के हजूर हाजिर हुए şikayette bulunmuştu ve तसल्लुत और सहूलत जनाब महबूब सुबहानी का जो उनके हाल पर गुजरा था अर्ज की उन्होंने कहा जो हम bana थे महबूब सुबहानी और जो हाल पर बेचारे इजराइल böyle saldıranlarla ilgili olarak şikayette bulunmuştu ve ey ölüm meleği सखलैन मुहीउद्दीन महबूब मरगूब हमारे हैं bu kişi bizimdir. Eğer bizim sevdiğimiz uğruna एक रूह उनके खादिम bir ruhu geriye getirirseniz hiçbir şey fark etmez. Niçin kendinizi sıkıntıya soktunuz? मुसीबत पड़ी थी Niçin daha büyük bir savaşa girmiyorsunuz? Şimdi एक रूह के कुल bütün ruhları geriye getirdiniz. Neyiniz kaldı elinizde? Huzur gülüyor. Bundan ne elde ettiniz? Bütün bu savaştan sonra bundan ne elde ettiniz? Bir kişinin ruhu yerine bütün bir çanta dolusu ruh kaçtı. Bir sopayla bütün ruhlar geri geldi ve bunu bir daha elde etmeyiniz. Şuraya bakınız. Bu bize çok yakın bir zamandır. O eski referans değildir İncil'den. में मुनक़तिर हो गई असर नौ Bu zaman içerisinde girip de tekrar çıkanlardan değildir. Bunlar hala devam etmektedir. O zamanın insanları bunları yazmıştır ve o zamanın dünyasında söylenildiği gibi birçok कहते हैं बड़े बड़े güvenilir ve güçlü insanlar bunları ortaya koymuştur. Cüneyt Bağdadi ये किसी başka birinden düşük değildir. O öyle mucizeleri gösterir ki dindar bir kadının उसमें एक बच्चा दरिया oğlu Dicle Nehri'nde boğulmuştu जुनैद बगदादी ve o gelerek और सबक की
Benim oğlumun boğulduğu yere beni götürün dedi ve oraya onu götürdüler. Orada ağladı ve çocuk buna cevap verdi Dicle'den. Kadın oraya giderek onun nehirden çekip çıkarttı. Huzur bu kadının mucizesidir. Hafız İshak bu kitabı yazmıştır. Huzur bu insanlar bazı hayvanları da hayata getirirdi. Şeyh Abdurrebiya da bazı hayvanları yürütürdü. Bu da göstermektedir ki onlardan bir boğası ölmüştü ve Allah-u Teala'ya dua etti ve bu boğa hayata döndü. Tezkiret-ül Evliya adlı kitabında ölüleri ve hayvanları canlandırmıştı. Bir keresinde Abdullah bin Mübarek kör adama ne istiyorsan benden iste dedi ve o bekle dedi. Kör adam Allah-u Teala'ya dua et de gözlerim bana geri verilsin. O başını öne eğerek dua etti ve bu ansızın görmeye başladı kişi. Bu Tezkiret-ül Evliya adlı kitaptandır. Huzur referansı okuyor ve En-Rabia'da başka bir kitap bu. Bir eşek hayata döndü. Huzur bütün bu hayata döndürülme işi devam etmektedir ve bu olaylar çok yakın bir geçmişte gerçekleşmiştir. Bir kişinin eşeği ölmüş. Onun durumunu görerek bu çok ona etki yapmış ve Hazreti Rabia Huzur ben bütün her şeyi size okuyayım diyor baştan. Bu Evliya hanımla ilgili olarak o bir alet kullanırdı ve bir tapınak yapmış ve ormana gitmişti ve orada zayıf bir eşek vardı. Huzur burada öylesine eşeğe yük yüklemiş ki o eşek ölmüştü ve huzur gülüyor. İnsanlar bu yükü bize verin biz taşıyalım dedi. O hayır dedi. Siz gidiniz ben o yalnız kaldı ve Allah-u Teala'ya dua etti. Ey Allah'ım krallar alelade insanlara böyle mi muamele eder? Siz kendi evinize beni çağırdınız ve yolda benim eşeğimi öldürdünüz ve beni yalnız bıraktınız bu ormanda. Daha duasını bitirmeden eşek hayata döndü ve bütün yükünü o eşeğe yükledi. Huzur zavallı eşek diyor. Hatta hayata dönmesine rağmen yine öldü bu ağırlıktan dolayı diyor Huzur. Bu hayret verici bir şeydir diyor. Şu referanslara bakın hayret vericidir diyor. Bunu gören kişi uzun zamandan beri aynı eşeği gördüm ben bu sağda solda yürürken. Huzur bize böyle güvenilir bir referans İncil'den gösterebilir misiniz? Huzur bu gibi şeyleri yazanlar sanki o eşeği yıllarca sonra görmüş de bunu yürüdüğünü görmüş. Muhammed Aslem Tusi bir kalemi altına dönüştürmüş ve Hazreti Ahmet Hazeroy bir kuyudan suyu kendi kendine çıkartmış. Huzur bunlardan örnek veriyorum. Mesuri taşı değerli bir taşa döndürmüş. Bazı evliyalar kuyudan suları çıkartmış. Bazıları
başka bir şeyi yine altına dönüştürmüş. कहते हैं सफर में Yolculuktaymış insanlar, लोग हाजतमंद थे बेचारों को ज्यादा राह नहीं था hurma dağıtıyorlarmış ve bu hurmayı altına dönüştürmüş bu kişi. हजरत उतबा बिन गुलाम बेमौसम खजूर हैं अब देखें मसीह के मौजूद से बड़ा है कि नहीं Bu Mesih'ten daha büyüktür diyor huzur. İsa Aleyhisselam'ın o और बदुआ mevsimde hurmayı getirmemiş de dua ettiği bir ağacı öldürmüştü, incir ağacını. Hazreti Utba, insanlar bana sizinle ilgili sordular, daha iyi bir mucize gösterebilir misiniz? Ne istiyorsunuz? Ben taze hurma istiyorum dedi. O mevsimde değildi. Burada आपने फरमाया ये ona bir çanta dolusu tam önünde bir mucize gösterdi. Çanta dolusu taze hurma getirdi. इमाम शाफी Huzur, पानी पर मुसल्ला अब देखें पानी पर कहते हैं İsa Aleyhisselam etrafta dolanırdı suda. İmam Şafii ile ilgili ona benzer bir şey yapıyordu demektedirler. रकम सराना Roma imparatoru ona para gönderirdi. Bir keresinde अगर आपके दीनी और eğer din bilginiyseniz मैं अपनी रकम size gönderdiğim kişiyle size vergileri göndereceğim. Halife bütün bunları ulemayı toplayarak İmam Şafii'nin bu tartışmayı yapmasını istedi. Roma valisi Harun Reşid'e para gönderdi. Bu huzur, bu tamamen yanlıştır diyor huzur. Büyük krallar बादशाह थे वो कुछ पैसे bunlar doğru görülmemektedir. Eğer मुआवजे में अगर राह sizin ulemalarınız bizim din bilgilerimizi yenilgiye uğratırsa bizim bütün vergilerimizi size vereceğiz. Bizim vergilerimiz sona ermek üzeredir. Bununla ilgili olarak bir şeyler yapalım. İmam Şafii आपने पानी के ऊपर अपना मुसल्ला बिछा कर फरमाया suyun üzerine seccadesini koyarak gelin burada tartışalım dedi. मुआवजा करें तो Ve पानी पर मुसल्ला bunu görerek bütün hepsi inandılar ve bu valiye söylenince çok iyidir dedi. Eğer bu kişi buraya gelmişse bütün Roma Müslüman olacaktır. İyi ki buraya gelmedi ve orada kaldı. Bu Tezkeretel Evliya'da yazılıdır. औलिया Hazreti Feriyeddin Aksad, फरीउद्दीन bu çok meşhur yazıdır. नाशिर Melik Şebir Hüseyin kitabı bastıran Şeyh Adi bin Mesabir, iki dağ bir araya getirildi der. Dağlarla ilgili olarak eğer İsa Aleyhisselam'a inanırsanız dağlar hareket edecektir denilmektedir. Müslümanlar bunu gösterdiler. खिदमत में हाजिर हुए उन्हें शेख ने मुखातिब करके कहा अल्लाह Birisiyle ilgili olarak Allahü Teala öyle insanlar yaptı ki onlar iki dağ bir araya gelin dediğinde onlar bir araya gelirler. फिक्र अदा हुआ Bunu söyler söylemez iki dağ bir araya geldi ve sufiler bunu gördüler. Ondan sonra अपने हाथ से दोनों पहाड़ों की तरफ इशारा किया dağlara emretti ve tekrar onlar geriye gönderildi. कलाइदुल जवाहिर Bu 301 Muhammed Yahya tarafından yazılan kitapta. Şeyh Adi'nin elinden ölüler canlandı. जोर से पत्थर लगा उसका गोश्त हड्डी से Taş üzerine düştü ve öldü. Şeyh Adi ona gitti ve dua etti ve tekrar hayata döndü. Sanki ona hiçbir şey olmamıştı. Şeyh Adi fırtınaları durdurdu. Adi bin Mesafir yolculuğa gittiğinde büyük bir fırtına çıkmıştı. Nehirde ey dalgalar dedi, तुम्हें साकिन होने को sakinleş dedi ve o sakinleşti. Huzur bu Mesih'le ilgili olarak fırtınaya da खबरदार थम जाओ थम लिया था वो तो पुरानी रिवायत kızmıştı ve o da sakinleşmişti. Bu eskidir fakat bu bizim söylediğimiz çok yenidir diyor huzur. Başka bir referansta ağacın dalları secdeye düştü. Bu mucize değildir. Bu inkar edebileceğiniz bir mucize değildir. Cevahir'in yazarı bugün bile कि अब तक उन hangi dallar çıkarsa ağaçtan काहे अदी की जानिब झुकी हुई होती है देखना तो देखो huzur keşke bu ağacın nerede olduğunu दरख्त की पता लगा bilsek biz de bakardık bu ağaç neredeymiş. एक वली हबीब नजमी की Bir evliyanın duası
yürüyemeyenleri yürüten Abdülkadir Ceylani'nin elinden sakatlar iyileşir. Bazı kişiler Arşi veya Karşi denilen bir kişi çok güvenilir ve evliya olan bir kişiydi. Bir keresinde Şeyh Abdülkadir Ceylani ile beraberdi. Bir kişi 2 çantayla geldi ve bu çantalarda ne olduğunu sordu. Elini birine koyarak bunda sakat bir çocuk var dedi. Oğluna Şeyh Abdülrazak'a onu aç dedi. Açtı ve gerçekten içinde sakat bir çocuk vardı. Elini ona koydu ve Allah Teala'nın talimatıyla ayağa kalk dedi. Hemen oğlan ayağa kalktı. Şeyh Abdülkadir Ceylani'nin teyzesinin duası da yerine geldi. Yağmurla ilgili olarak bu mucizeden bahsedilmektedir. Nehrin durup düşmesi, fırtına vardı nehirde. Şeyh Abdülkadir Ceylani'ye gittiler ve dua istedi. O bastonunu alarak nehre gitti ve nehre vurarak o fırtınayı durdurdu. Şeyh Abdülkadir Ceylani suda yürüyordu. Bir keresinde o Bağdat insanlarını gördü ve bazıları Dicle ile kavga edeceğim dedi ve oraya gittiğinde Abdülkadir Ceylani'nin nehirde yürüdüğünü gördü ve balıklar geliyordu ve ona selam veriyorlardı ve huzur onlar gittiler ve bazen balıklara bakıyorlardı, bazen de Abdülkadir Ceylani'ye bakıyorlardı. Huzur, bu çeşit ne çeşit mucizeyi bizden bekliyorlar demektediler. Eğer siz referanslara giderseniz bu referanslar ta Musa Aleyhisselam zamanından başlamıştır. Bütün bunlar tekrar edilmektedir ve eğer bunlar yanlış ise ve bunlar hikaye iseler ve bizlere atfediyorsanız niçin bu referansları bu mucizeleri kabul etmiyorsunuz? Halbuki İncil'in referansları gayet zayıf referanslardır. Ve şöyle diyor, daha küçükken mucizeler gösterirdi. Daha o küçükken konuşurdu ve alametleri gösterirdi. Abdülkadir Ceylani'nin alametleri de aynıdır. Bir keresinde Abdülkadir Ceylani annesinin sütünü emiyordu ve bunu reddetti ve annesi onu vermeye çalıştı fakat içmedi. Birisi ona ne oldu dedi. O Ramazan belki de dedi. Belki de Ramazan'dır da onun için içmiyordur. Ve huzur esas itibariyle Ramazan'dı. Bugün Ramazan'ın biriydi de annesi onu bilmiyor muydu? Ve Abdülkadir Ceylani onu Ramazan olduğu için içmemişti. Ondan sonra belki de Ramazan'dır diye fark etti. Huzur güneş Hazreti Ali'den dolayı dönüşmüştü. Hayber'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başı uzanmıştı ve Hazreti Ali'ye benim namazım gitti, namazımı kaçırdım dedi ve güneşi geriye getir ve böylece güneş geri getirdi ve Hazreti Ali radıyallahu anh'u namazını kıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazından bahsedilmemektedir. Bu çok tuhaftır. İbrahim aleyhisselama güneşi batıdan getirin dediğinde bu esas itibariyle
Siz böylece Tanrısınız. Eğer bunu yapamazsanız en azından Tanrı'ya inanın. O zaman Hazreti Ali'nin ispatı ne fark eder ki? Esas itibariyle referanslar söz konusu olunca bunlar çok geçerlidir ve Hristiyanlar hiçbir zaman bunu inkar edemezler. Ve başka bir kitapta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra Hazreti Ali bir yere gidiyordu ve o namazını kaçırdı ve güneşe emrederek geri dönmesini istedi ve kendi namazını zamanında kılmış oldu. Semir Riyaz Sefar bir keresinde bir kişi onu hatırlıyordu ve Hazreti Ali'yi hatırlıyordu ve güneş batıyordu. Güneşe geriye dön dedi. Hazreti Ali'nin geleceğini hatırladım ve böylece güneş geri döndü. Başka bir referansta Kararavi denilen bir kişiyle ilgili olarak İmam Zeynel Abidin onun alametlerinden dolayı bir hanım kalktı. O ölüydü ve kalktı. Mümin Belahi hacca gitti ve hanımıyla beraberdi ve o arada hastalanarak öldü Medine yakınlarında. Mümin kişi çok üzüldü ve imamına gitti Ali ve ona her şeyi anlattı. İmam Aleyhisselam bunu duydu ve ayağa kalktı ve 2 rekat namaz kıldı ve ondan sonra ey Şeyh Belahi hanımına git dedi ve Allah-u Teala ona yeniden hayat verdi. Çünkü Allah-u Teala ölüleri hayata getirebilendir. Adam gitti ve hemen gitti ve hanımını orada otururken gördü ve iyiydi ve nasıl buraya geldin dedi öldükten sonra. O ölüm meleği geldiğinde benim hayatımı almaya ruhumla beraber uçuyorduk ve yolda genç bir kişi geldi ve o imamın tarifini yaptı ve o sen doğrusun dedi ve Hazreti İmam yani Hazreti Ali radıyallahu anhu aynen onu gördüğün gibiydi ve o geldi dedi ve ölüm meleği onu görünce ona selam verdi ve geriye gitti ve devamlı ey Allah Teala'nın büyüklüğü, ey Allah Teala'nın alameti. İmam Hazreti Ali ey ölüm meleği bu kadının ruhunu bedenine döndür. O bize aittir dedi ve Allah Teala'ya onun hayatını 30 yıl daha artır ve ona iyi bir hayat ver. Ölüm meleği ey Allah Teala'nın dostu ben aynen söylediğini yapacağım dedi ve o onun ruhunu geriye döndürdü. Kadına verdi ruhunu ve kendisini en mükemmel olarak gördü ve bütün bunları duyduğunda hanım Hazreti Ali'ye gitti ve o zaman da sahabeleriyle oturuyordu ve hanımı onu görünce hemen onu hatırladı. İşte bu nimetli kişidir ve bunun emriyle hayatıma 30 yıl daha geldi. Bunu söylemekle onun ayaklarına, o imamın ayaklarına kapandı. Bu benim imamımdır dedi. Huzur ben anlamıyorum dedi. Kerbela döneminde İsrail Aleyhisselam neredeydi diyor. Niçin onun ayakları öpülmemişti? Böyle mucizeler anlatılmaktadır ki bu kendilerinde gerçek olmadığını ispat etmektedir. Huzur bu eski mucizeler insanlarda böyle hikayelere eğilmelerine neden olur ve bir kişiyi ışıktan, nurdan karanlığa götürür. Ve niçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizi karanlıktan
aydınlığa çıkartmıştır derler. Bizler şimdi lisan öğretmeye çalışmaktayız ve insanlar çok zordur ve birçok insanlar kendinize bunu yük ettiniz demektedirler. Hangi görevi yapmam gerekiyorsa onları yerine getirmem gerekir. Fakat lisan öğretmekten zevk alıyorum diyor huzur. Ebu İsmail dinleyince ezan ettim ve ey Rabbim Arapça dilini bilmiyorum. O elini dudaklarına koydu ve onu Arapça konuşturdu. Huzur eğer bugün olsa çok iyi olur diyor. Çünkü her Ahmediye her dili öğretebiliriz diyor. Beyazı karaya dönüştürürüz. Bu çok gereklidir. Kadınlar öylesine gayret sarf etmektedirler ve bazen yüzleri alerji olur. Çok zordur. Saçlarını boyarlar. Bu nedenle İmam Bakir'in mucizesi keşke bugün de hakim olsa. Bütün problemler bugün yok olur gider. Bir kişinin elini birisinin gözlerine koyarak onları görmesini sağlamak, bir şeye dokunarak onu altına çevirmek, en iyi, en değerli altına çevirmek. Bir küçük bulut gelmiş. Bu şöyle yerdir ve bu yerde birçok kereler oldu ve sonuç olarak bu burada olacaktır ve aynen öyle gerçekleşmiştir. Bu mucizeler ve inşallah diğerleri Kur'an-ı Kerim'in mucizeleri nelerdir? Ve bu insanlar Kur'an-ı Kerim herhangi bir mucize göstermiyor demektedirler. Tabii ki bu çeşit mucize göstermez ve bunlar son derece saçma olan şeylerdir ki Kur'an-ı Kerim karanlıktan insanları nura çıkartır ve mucizeler Kur'an-ı Kerim'in ortaya koyduğu mucizeleri hiç kimse reddetmeye cesaret edemez. İnşallah bu mucizeleri yarın tartışacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Huzur bugün Japonya'dan konuşmadık diyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.